mayambo ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambo amukka hana punemjari ngasisu aikoina mayamgidamaktane haidana phulhora story ama puduna laksari wari asili thokcharapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna pukchal chauna ngakpiyu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari denana ijabori nasadi bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi mami maibagi masa abothe sauba santi makhoi ahum asi lampak amada pulap phamduna wari watai sanaduna lairami saubana ahalni laikagi aduga abothe sukhra ahalni santi di miyai oiraba ahal amakhakni makhoi ahumna wari watai sanadana laikagi angang singna sanariba singado lampak aduda phamdana yengduna adumak lairi wari isam samna sanarambada ikhang khangogdana abothena sumna hairai aidi na han makai khanbo khaludraba thaudok ama ngasidi khangningbu ningsinglaida saubana hai abothya kari thaudok pu ningsinglaiba nangde ha kari thaudok no hairo taraga muktang yengsi kaisu thoidok pana te da khura sigi awang laikai gi lairiba hojipudi laikhidraba amaiba ahal jawana thainanga gi matamda aikhoi gi laikai sida suru naiba makhai palamba amaiba ahal jawado ma budi laikhidre haibabu laikhidaba taragasu mahaki masanupa hira chandrana maiba gi laigi tingi ama tawduna laikai si mahakna aphabaromda puduna lakli atop laikai gi sudumak laigi tingi thoram tawduna aphaba misak amani haidana mayamna sulauna ribani ado afaba misak amani haidana launa rabasu mapagi I songlibani hayengwai phattaba thabak amung tawraklabadi aikhogi khulasi khuntak lansi baibado amuk oigadoribani adubu mahakti angang asi afaba angang amadi mali laikai sida kaigumba thodok amata thokpa matamda haibadi heloina semboiragera adagi amuksu mahaki masasi atopa laikai gi miyoi singa sudumak nekpa laknari masi semadi mapaga manaroidri asumna saubana mukhumlakpani maduda santi na hairai adubu ta sauba agi wakaldonda hoi masu mapaga bodi manade haibabu mapaga manadrak taragasu mapagi haiba madi songlibani mapagi amuk laman khunggi haidana wakhalda khalaklabadi khula si pungtak laga pungmang mang baharbado oigadoribani adum hek hairapa matamda abothen hairai santi madumadi hoi oikiba yai oidaba yai tawbadabu khula sigi lairiba miyoi singasisu kari karam tawraga hingli kamaina leli habasi mahak masa suloina khangli poni khulla sida phataba thabak tawrak paibasi mahaki so afaba thabak nati karigumba mahakna phataba thabak tawrak labadi mane haidana du makhana kaduribani aduna khullai ka gi miyosing asina mahakna phataba thabak ama hek tawrakpa matamda warak pinaba mayam ama leiri nangai su na haweri era nangai na haweri haibaga mata yabasana te ta abothe maibagi shakti haibase yengo sigi hira chandragi mapa ahal jawgi matamda khangkhaba natra hoi adugi budi aisu khangkhre tawbadabu matam maduda aikusu laigi tingki matang ase kaya thodong asu khangbadi oidabani adubu matam madudagi haunai kusu ahal jawado sigi maiba selungna taklaga aikusu magi losinaba thabak thoram singado pulap yauraba matamda aikogi ta saubana pulak punna mahakna lusinglaga aikoisu lai sanabada loisilalaga mayam sanglaga pharaga phurak hakiba natra matam adugi thodok singado ngasinga simaksu ningsinglapa matamda tu sisungi laira kongsang khudingi laijiba miyoi singasi nungdi khudingi misimina se tattana thoraklabani misimina thokpa himalaktana laikai si khuntak lansi baibodo hauribani laihoriba ahal khara khaktana tawraga mayam asi wana somu yolakpani maru oina ta saubana khullai kai si
mahakna lusinglaga mayam asi yamna wana amuk hanna aikogi khul asi khuntak lansiba tawramba mayam singado mayam asi amuk halaktuna amai bahal jaw asi loisingkhraba matamda nungai yaifan hojik lairiba natra sawbana adu bodi oire hababu ado mapa na phatraga sumasa sina phaba thabak tawraktuna mapa gi mangkhraba mingchat singado muk hanjana bo honaribasi mase khwaidagi yamna pharabani amaromdadi aidi nungsabu thirurabani aidi lusinglaga ina mapagi misi mina thoangi haidana aingonda hana laman singakadra haidana wakhaldasu khalurabani adubu mahakti kasu thoidokpa amatasu tawdi agang asi nolokna sapasu ubanina walan su pakna ngangboidi yamna phai ado mapagadi manadaba mihulama hunbase mase khwaidagi pharabani mapana tawriba sakta madu sab he manana muk tawraklabadi aikogi khullaikai gi myo singa sewa phamda loina tagadoribani adubu phai sumaina sum tawduna lairibasi yamna phai asumna wari watai sanaduna lairingai matamda makhoi homasi salasi numidangi matam yorakle haidana mayum dahannaba tawi asumne excelingai matam aduda Hirachandra su mamang khara laptakna satlaga lairami Hirachandra gi khusarasi khara tapthana su satli maduda Hirachandra na satliba maike somda abothena ada salisi Hirachandra natra mani amutang di kauraga yengsira kadai tana salibano salibo khongchada sisu yamna tapna sapagum tawida Santina astabothe adum sasara sanida aikoina muk kauraga kari wari muk sanagadoribano era kasu thoidokpa sanaroida sum kauraga chathok chasin tawminaba yaidana lambi amatada pulap puna sakminaribani sawbana yareda adum pulap puna sakminarasi asi hairaga abothe mama oiramna satliba Hirachandra da kawi Hirachandra da Hirachandra asumna kawi Hirachandra mahaki masasi mahakna lai khuramduna laiba mahaki lai thau tin thau ta horiba mafam jagado maduda ta horiba mayam singadugi matangda mahak masasi ningjing mangjing naduna wakhala mada tawduna lakpani Hirachandra hanba kauba matamda kaya thoina taboidi aduga ahumlak marira kuksilaklaba matamda mahak su tarakle tungthangba saruk asida kanagumba misak ama kaubagum tawi haidana Hirachandra mamaya silaihthoktuna yeklakpani asumna hek yenglakpa matamda abothena kauribado mahaksu urakle aduga abothi kaktasu natana sapminariba sauba amadi shanti makhoi pulap puna sapminaribado madu uraklabani maduda shantina Hirachandra khura mama singbu kadai tana sapiruba laikagi lampakta sum kaidoroni ahalgi matam soisilakpaga asum phamlaga wari watai sanaramba haibadunida nangbu kadai tana saluribano khura aidi sigi thangnaba laikai sida angangi laigi tingi kai keno khara tawdaba yadi haidana si ngihaktang salubanida thangnaba laikai sida kari amuk tawba yawre thangnaba laikai sida aidi kasu thoina bu tawroidra haiduna wakhalasi khallagi samna salubani adugadi laikai du mathong yamna sahodri kari oina tawrage khura angang ado kumtharaga sanarui habra karino numidang wairamgi matam aduda onthokpa mataw mada ngauduna phaiduna salhore ihi kanagi angang no ne khura sigi thoksomgi tamo gobingi masaduni makhong makhut yamna yawkhraba ngangnida laikai thangna sarabasu laikai matada pulap puna leminabagi mongda tawrabanina aikhoi swangang adugi mong mataw singado khangi makhong makhusu yamna yawbani madugi sumathakta madugi angang ado kocha chatli haidana yamna kana sumina ngangnaribani hoi khura angang ado khara su makhong makhut yawi madu khakta sunatana angang ado yengba matamdasu mina usit thawaidaba angang yamna mali khangdre khura hojikang angang singang na bana gon thona wariba angang ni adudi kaidoroni aikhoi mayam asisu angang ni haidana mahakna saliba sajalisat ado
ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯕꯣꯊꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯕꯣꯊꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯐꯝꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯔ ꯑꯉꯥꯡꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯔ ꯑꯉꯥꯡꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯦ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯁꯥꯅꯃꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜ ಮಟ್ಟ ಮೋಯಿಸಿಲಕ್ಲಿ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ ꯍꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯆꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯅꯣꯡ ꯐꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥꯍꯜꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕꯤꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯚꯥꯞꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅꯀꯣ ꯚꯥꯞ ꯐꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯔꯨꯅꯨ ꯀꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯕ꯭ꯔో ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯆꯛ ꯅꯆꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ
ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯒꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝꯗꯣ ꯈꯤꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯕ? ꯂꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯤꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯤꯗ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ꯫ ꯀꯤꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯤꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ? ꯅꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯧꯗꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯧꯗꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯈꯧꯗꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯎꯏꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯨꯕ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯍꯨꯝ ꯐꯪꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯩ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯐꯤꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ
ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯥꯛ ꯕꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤꯗ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯇꯜꯂꯦꯗ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯐꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯅꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯦꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯦꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯕꯨꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯔꯦꯜ, ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯗꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯡꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯕ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ, ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ
Nangna loina afaba ngasi phawada ipagi mangkhraba mingsat asi hanjinnaba hotnaba matamda nangna afaba thabak kaya marom ama tawri. Ipadi nangna afaba thabak kaya marom ama tawribasi matamsu khra heli. Ipada makhoi mayam sangduna ibu otnaidana hatkibagi laman ado khulang laman ado nang amuktang di singo. Nangna adumna hek singbaduna ipa na nangbu poksabagi mahi yale haidana atiya mathaktagi khanjaraki. Khalaklaba matam aduda nangsu sarga phangboyo. Asumna hek hairakpa matamda Hirachandra mahaki masasi karigumba kharadi khanba horakli. Hirachandrana pabung matau karamna pabungbu mayam sangduna hatkibano. Aisi khullaikai sida aisi lai khurambada lairon sudi haidana mayamna soisi otpa naiba tawraga makhoi mayam sangduna aisi aranba takibani. Aduga nongma numit masu aisi sasi kanagumba magi saban thagi haidana khulgi lairiba khongnang makhong asida aisi saban thaba thokpani. Asumna saban thaba hek thokpa matam maduda khulgi lairiba ahal mayam sing khwaidagi maru oina sauba hariba ahal asina aisi lai sanabadu thokibani. Sauba hariba ahal asi afaba ahal sunati. Mahakna aigi sanariba lai mayam ama tawriba mayam sing asi mahakna loinu thokibaduda mahakna su afaba thabak tawge habasi wakhalda mata khandra mali. Aina mamang thaki matamda afaba thabak mayam ama tawkibadu madu loina kaukthokraga aina khajik khara phattaba thabak ama lai khurambada lairon kan khiaidana badana mama makhona aisi bisinbiri. Aduga aisi makhoi mayam sangdana phuba chaiba tawkibani. Madudagi aisi sauningdana khuntak lansinabagi damakta aisi makhoi aisi pungtum tumna mangasano haidana aina thorang kaya marom ama tawkibani. Maduna maram oiduna aisi punsi sangna hingu habasi laibak asida tamkidabani. Makhoi mayam sangduna aigi yum asi laklaga phuba chaiba tawkibani. Matam maduda namana nang simiro labani. Nangga poktri. Nang pokadaba tha khara watlingai matam maduda aisi adum sirabani. Khulgi miyoi sing mayam ama sangduna aisi nungpakna khara thom nungna khara thom utupna khara kan tawraga aisi makhoi mayam sangdana aisi tamthiba mongda isasi hatokibani. Maduna maram oiduna isu isasi ngasi phawbada aigi thawai asi atiya mathak asida nungaina layu haibasi aigi isasi layu haibi yadri. Maram maduna nang haujikti mina sakhangnaba maiba ama oirabanina ipagi laman amuktang di singo ibungo. Asumna hek hairapa matam maduda taseng hairabada Hirachandra mamang thaki matamdagi hauna mapana tawkiba thabak mayam singado khangning laibani. Mapagi thawai mi phatrabaduna adum hek haisilakpa matam maduda Hirachandra mahaki mathawai mami asi mahaksu karigumba wakhal kharadi khanba horakli. Hirachandrana aigi pabung asi adum hek makhoi mayam sang hek tawbiba adu oiragadi aisu khullaikagi miyosing asi amuktang di laman khumbatai. Aigi ipagi mangkhraba mingsat asi hangatnaba hotnaba matamda aisu yamna wanadi hotnakibani. Adubu aigi pasina khuna aduk tamthina hatpa tuppa tawkiba oirabadi aina khullaikai sida amuksu hana mamang thaki matamda ipana tawkiba pumnamak singado maduga sap hek manana aisu Hirachandrani aisu ngami aisu maibagi masani. Asi haidana Hirachandra mahaksu masadu imuk ngangli masa mamit pumba loina masadu sungang sangangli. Hirachandrana wakhalda khalli ngasidagi hauraga isu khullaikagi miyosing asi naikhaiba haurage. Madugi matam khullaikagi miyosing masi naikhairaba matam khaktada isu isasi apemba haibadu oigadoribani. Khanganido ngasi haiba numit asidagi hekta haurage. Asi hairaga Hirachandra mahaki masasi imuk ngangli masa pumba ngangsa ngangli. Aduga Hirachandrana lairiba khulgi umang lai si hana thamai daba yaroidori. Umang lai asi hana thamai raklaba matamda aisu sanagadoriba lai gitingi thoram sing asi umang lai konbigadaba si laitrabanina
ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛ ꯆꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦꯅ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯃꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯩ, ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯛꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯍꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯅ ꯀꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯥꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯉꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯁꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯞ ꯒꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ, ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯔꯦꯗ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯃꯄꯥ, ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?
Mamang thakki matam ado chap chana amuk hanjilaklavara. Ahal jaugi matamda khul laikai sinai khairambani. Aduga amuk kanana amuk tawriba. Naungna maibu oiba kana amuk lairi. Aikhoigi laikai sida. Kana laikadoribano kana gumba amata leiti. Hirachandra mathanda khaktani. Umang lai leiba maike somsi nongalaga amuktangdi yengdragadi yaroidawri. Farisi gyan tana tumlo. Laikagi hui mayam singa sisu mathomaram khangdana pongkhongda khonglaga kapalawba hekta tawrakpani. Asumna Hirachandra mayumda yawba matamda umang lai asi mahakna mapung phana phajana thamaire habasi mahaksu khanglei. Asumna umang lai asi mahaksu ngihaktan kapalawba tawramlaba matungda adum tumina laikri. Laikagi khonglamba hui mayam singa sisu tumina laikri. Hirachandra mahaki mayumda dumak ningaidana pothari. Asumna nongalaklaba matamda khulgi miyosina umang lai leiba maike somda salaga yengluba matamda umang lai leiba maike somsi haibadi laisang ado thong haidoktuna leiramni. Umang lai gi thong asi haidoktuna leirambadu uba matamda umang lai asi tasengna kanagumba amana thamaire habasi mayak sengna khanglabani. Khul laikagi miyosina aikhoina yengba matamda umang lai leiba maike somsi kana amangna thamairiba jano. Asumna ngangna duna lairingai matamda amaiba Hirachandra mahaksu lakle. Mahaki masada kasu thoidokpa amata khangdaba saraga Hirachandrana khul laikagi miyosing asi tasengna awafamda tabadi soidredo. Khul laikagi lairiba miyoi asi miyosing asigi marakta kanagumba amana laikagi lairiba laisang asi lai asi thamairaga naungna phaurakpa maibani haidana masa mathanta muksaduna khul laikagi miyosing asi awafamda tahangadawgi awa maisa langhangadawgi thabak asi sinba langba leptri. Masina maram oiduna khul laikai asi awafamda soidana tagadoribani. Ibungo khul laikai sida kanagumba amana sinba langba tawraklabasu ibungo na haipetang yengbigera. Khul laikai asi awafamda soidana tagadaba lairabadi ibungo na haipetangdi ngakthok sengdoknaba ibungo na amuktang tawbidragadi yaroidawri. Khul laikai sida ngakthok sengdokpa haibasisu araiba thabakti oiroidawri. Aina ngakthok sengdokkani aduga kanagumba miyoi amana muksu khul laikai sida awafam taribasi masi tasengna aina tawjarabasu masi amuk hanna kanagumba misak amana muksu tawrakadaba lairi. Aidi sasi umang lai leiba maike somsi hana nauringai matamda sathok khothokpa tawba matamdi sasi khara khajiti tu sungbadi dumak phaurabani. Laikagi miyamsingda hairaklabadi haibadi laikagi miyamsingda sigumba thabaga sitawi haidana aina haidu urabadi fataba sengonda loina tagadra haidana aisi karigumba mata haidoktana lakpani. Adubu ngasigi matam simadi aidi sasi hanadagi hauna masigi mafam jaga asi aisi singnadana lakpani. Adubu hojikti mapung phana singnaba singadusu loina hekta khanglai sungasidi asi hairaga khul laikagi miyoi singasigi mamangda Hirachandra mahakna utchaisinaduna mahaksu lai khuramba sajillamni. Asumna Hirachandra lai khuramba loisile haidana mahakna su tawraba matungda Hirachandra mahaki masasi nokphet tawraga kanasu khanganda mahaksu yaurakli mayumda. Hirachandrana aina sairamliba ut mayam singaduna khul laikagi miyoi singasi mamit loina ka thuphanba tari. Khangodrada aigi ipagi mathakta nakhuna tawkhiba pumnamaksing aisu hana khangdringai matamda khangdringai tani adubu hojikti mayak sengna khanglabanina masana mapa mamagi laman singba haibado madu chapchan hek thoanba tari. Asi hairaga Hirachandra mahaki masasi khangna noi mayum manung aduda adubu amuksu mahaki masasi laikai kana amuk takhigadagi hairaga amuksu tumina lei. Asumna numidangi matamni ibito namadi mahaki nupa sauba makhoi anisi luhongba saluraga halakpani. Saubana hairai cycle da sasi hairabasu nangdi cycle tongba kire haidana cycle ge hek tongbaga nangsu phan hekta songdabaga cycle da nena tana salaga gyan tana halakpa yaba sida
ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯡꯂꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯃꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯆꯥꯕꯒ ꯊꯛꯄꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯨꯅꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯃꯍꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯛꯇꯒꯤꯔꯥ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯪꯕ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯒ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯆꯠꯆꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯇꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯠꯈꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯔꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯛꯇꯦꯀꯣ ꯂꯥ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯄꯨꯝꯊꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯁꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯁꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ
kadom thangba sarukta salaga si thigadoribano nangbu kadaida lage nati nangbu kadaida lage asi hairaga ibeton mahaki mapuroi base koi thirai saubo su mahaki nupi ibeton ngang laiba mayam singa siloi nektai adubu mahakna tajara basu mahakna khumba ki pangala sidda laitre masil tumba posak amana saksak thinba horakpa matam maduda mahaki makhanau sidagi I mayam ama su biri biri thokpa horakle asumna thokpa mayam singa sina sauba mahaki masase kamprek khangle aduga yengna mahaki masase mahak sirani haiba se khangle oh ai ki aroiba matam laba khulai ka sida isi lamda si baiba doi ka doribra halgi matam osilak laba ingondabu kana magna sumna tawriba asi hairaga sauba mahaki masasi asumna leirangai matamda tungthangba saruga somsida ahal jawgi khonjelda sauba hairaga yamna kana khakna nokpagi khonjelda makhola matarakle matam kuirabagi tungda ahal jawgi khonjel tarakpa matam asida sauba mahaki masada bhab tare ahal jawgi thawai misi kauthoklaga masanupa hira sandrana sanabani habasi sauba su aroiba yoramdagi matam maduda mahaksu khangle saubana oh khulai kai sion thona swawa phamda tagadorido ai simamang thaki matamdagi hauna phaba thabak ama tawrubagi damakta ai gi punsi asi sifamna pham khangdana sigadoraba ai khakta sunatana mara laijadraba gi nupi asi su sigadoraba khulla sida sumba hairubagi damakta isi khulla se kaninglu-bagi damakta isi awa phamda ngasi se tarabako mapagi matamda asi hingaurabasu masagi matamda isi laman khumnaba sinba langba loikrabako asi hairaga laibani asumna lairingai matamda ahal jawgi yamna kiraba saktamado saubagi mamang maktada pairaga maya khikatuna saubagi masa tamna paisilakpani asumna paisilakpa matamda sauba mahaki masase swai lawi aduga khanglaw lauraga mahaksu siengge haidana tawba matamda mahaki mamang thangba sarugadomda yamna kiraba saktam amada hira sandra maya hikatuna leirami asumna hikatuna leiramlaba matungda manakta horiba haibadi soroki mataida horiba uri wari mayam singasi tapna tholakle uri wari mayam singasina leng thoraklaba matamda hira sandra mahaki mamangda leptuna leiriba sauba mahaki makhori saram maduda lakhatkre sauba su hira sandra da mamit asi khana inglamli hira sandrana khangbra aigi padana khoi mayam sanglaga ngauraga hatkiba madugi lamman ado nang su hawbreng laman kumbasina khwaidagi ahawba ensangni habasi nang su khango asi hairaga sauba do siningda mahaksu makhori saram dalahak liba uri wari mayam singado pairaga mahaksu mamitagi mapita na tana do mak soro singduna sakre aduga amaromdana ibeton mahaki nupana tawriba mong bataw singado karigumba mata khangba su leitribani haibadi mahaksu masase karigumba mata khangdribani ibetona lambi asi lamangna duna leiringai matamda lasi su loina pungko kokre lasi hek kokiba matam maduda ibeton mahaki masasi mahaki nupa do thiba horakle mahaki nupa saubodo ko thirakpa matamda sorok matai da horiba uwa mayam singadugi marakta sauba mahaki asiba haksang ado yangkhatuna leibodo madu urakpa matamda ibeton mahaki masasi lawai luton sakre ibetona prap sangsili aduga mahaki nupagi asiba haksang ado lauthoknaba hotnaba matamda mahaki tungthangba saruga somsida musilmuba posak ama tuplauna makhada tarakpagumna makhol khara sutaki karino haidana laithoktuna yenglubani makhaduda karigumba posak ama mi oi sawai tawba ama nganglaga leibodo ibeton surakpani ibetona karino haidana munengli ibetona kaino sibo aigi sasi honthona sukireda aigi nupasi sirabro sibo se nang amuk tawgolosi asi haidana leiringai matamda mahaki matungda tarakpa posak adu hawgolakli mita moina tawi hawgolaklaba matamda ibetongi mahaki mana waida tapna sanglai sora sisu sauna holi
Ibeton mahaki tung thangba saruk adom da laithorappa matamda musin muraba masamana ifa pharaba nupi amagi matawgumna leirami. Madu uruba matamda Ibeton mahaki masasi lawai luton salaga yamna kana laukre. Aduga mahaki tungda leplamba mitam adusu yamna khakna noklaga Ibetongi ngaksa masida tap launa hekta mayaduna siklaga Ibeton sumafam jaga asida hatkre. Asomdana Hirachandra mahaki masasi khakna loi ahingi matam aduda asuna lairingai matam aduda mapa haljaugi thawai adu laklaga khul laika gi miyosing asinang namutang naikhayu haidana hairakpani. Maduda Hirachandra sunai khaige hairaga mahaksu adumak hairaga mapada wari watai khara sanaduna lai mapagi thawai mi aduga nonga laklaba matamda khul laika gi miyosing asina Ibeton amadi mahaki mapuroiba saubagi khushi asi uruba matamda mayam asi kinarakli. Khul laika gi miyosing asi asumna hek siduna lairabadi kamaina tawni matam amagi misi sadana sirakpa mayam sing ado asumna su tawribani. Masana sijaribra natragana kanagumba thawin sing khara tawraga thawin khai hatlibra gyamenga mata tadre. Asumna ngihaktangi matungda Ibeton amadi sauba makhoi anigi asiba haksang ase poloikre. Masigi matungda khul laika gi miyosing ase mathang misi mina thokpa horaklabani. Nongma numit amani Shanti amadi Abothe wari watai sanaraga handak marak tholakliba sigi matangda wari watai khara sanaraga lakpani. Shantina Abothe aidi nahan Hirachandraga wari watai khara sanakibado madugi matungdagi hauna aikhoisu aina sum khanba matamda Hirachandra na tawba soidan oiramgadra haidana khalle. Yera madusu haiba yaba nati Shanti kanana khangba umanglai thong hangba sida tawribra madusu gyamenga amata tade. Asi haidana nisi mayumda hannarakpani. Abothe su mayumda changhori aduga Shanti su mayumda changhori. Shanti na thongkal wasida hek changlapa matamda mahaki tung thangba saruga somsida kanagumba misak ama inarakpagumna mahaki masasi phawba horakpani. Fatlai tholaga yengluba matamda kanagumba amata su leiramde. Aduga muksu asumna leirangai matam asida mahaki nupido prap tholaga khara thuna changlo haidana kauksali. Numidangi matam asida yumdagi mapal amata thoknadrabani. Asumna Shanti ahing tumduna leirangai matamda mahaki mamangdasu Hirachandragi yamna akiba sakta mama laaga mahaki masasya hatkani haidana koithan tanarami. Maduda Shanti mahaksu mikap thorakpani. Mahaki nupisu kaidawrage haidana mikap thorakle. Maduda Shantina ai tumthabasi yadre ai tumthabasi yadre kaidawrage se tumthanaba mutang tawrosi se tumthaba yabara yengi asi haidana mahaksu tumthanaba haidana yamna kana tawringai matamda makhoi thong ase kanagumba amana kokok launa thilakpani. Aduga thong asida mahaksu yengi mahaki nupisu yengi. Shanti mate manau pulap puna yengba matamda thong asida kokok thilaklibado Shanti su karino haidana wakhalda su khali. Shantina hai thong asida kokok launa thilaiba sibu karino ahingi matam asida bu asuna thinbasi yagadra as hangdogumsida asui sasi kaya hainadi phare hangdogumsi asi haidana mate manawani silairami. Aduga ngihaktangi matungda makhoisu thongda kokok launa thilakliba se karino haidana yengba matam aduda thong asi yamna khana kaukhairakpani. Asumna kaukhairakpa matam aduda mabani si kire yamna kiraba saktam amada muksuk muba makai yum manung asida kanagumba misak ama sanglakpani. Mami manadusu tarok panglaga yamna kiraba saktam amada masasi musin muba makai Pijao ma ilaga makutta su thangol ama pairaga sanglai. Madu uruba matamda Shanti mahaki masasi yamna kana laurai. Madu bulauzaraga su kanagumba mata tatri. Mayumgi miyosing asisu masani ahum lairibadasu isi siba makai adu makpothaduna lairi. Asumna Shanti lairingai matam asida mahaki masasi thak niklaga mahaki nupida asumna hairai. Tabra sidi kari mata langono mafam asi thadokuna nang khara thuna sakhragera aidi mafam jaga asida nonga horage
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯗꯅ? ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯇꯝꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯛ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯛꯈꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯆꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯈꯣꯜ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫